Praise the Lord, hallelujah. Kristen takute bukusong kaitor taham bini hamjakma by player jeng joto by tongo. So ang tini kaisa norokno kaitor ni kok share kanam jengo. Celarok ni week tamo. Celarok ni jotto ni se kebel kuk tamo abang tini norokno sanani jengo. Tani bagai ngangki jeng sini kebel no jadi seng sawi mainnya ngangki jeng a kebel lo kelai sumsogo kelaknai. Gaban bagi a kebel no semana ni belai important. Praise the Lord, hallelujah. Ngani Kristo ni takuk tay bukuk song tamo celarok, tamo sikla, tamo cerai, tamo okra, tamo bura. Celarok ni kaisa belai kotor weak jaga tongo. Abo ngagai sex. So abo kok dini norona ang sana ni mucungo a sex sini belai kena kebel. So ani Kristo ni takuk tay bukuk song o jagawa ang norono sana mucungo especially celarok ni bagi berirok ni bagi kaisa topik phainai ga pila celarok ni ti kok sanai. So ani Kristo ni takuk tay bukuk rok norok bujinani nango celarok. Seni celarok no mane kaitor senam pruno omo hake mucungma ganang ke senam wirika. O sex ni kok no joro borok sana ni lachi jago preaching kaipro. But a sex abo kaisa kaitor by rejak mani no omo belai no nangkuk ma abo no cheng kaham lama wo use kana nango kaitor sunok tamni bagi sex reka a sex remani kaisa se karon erna ni bagi tai bihik busai khushi ke tongna ni bagi tai kaitor by baksa yak relai kaitor ni asnama jaga no cheng bahai no chini theke jora ruwo chini theke cheng o samungo phunangai cheng kaitor by miliwui o sungsaro borokno snamani aboni bagi na o sex rejago gaban bagan Kristen takuk tai bukurok scientifically theke kok salai khanga ngangke bo cheng semano celarok ni belai kana sex kebang ga abo tini norokno sanani belai no important tani bagi kitabuk chini kebang ma celarok chini weakness semani angai a jaga ona kelai tini kebang ma berini uklogo khaisi gai kebang borok ni langma nosto ngai tongo tabani Kristen takuk tai bukurok sikli rok ni kok simia but kaizak rok mothani leaders rok ni tomung chamung tini belai hamia ngai tongo belai hamia ngai tongo o sex no tui kabon bagi abono sana muchungo belai important tani bagi abono jadi sawi manya ngangke chini langmau kebing mung phainai gani Kristen takuk tai bukurok kaitor suno abono kaisa purpose ruwi kaisa nahar mung ruwi o sex no chini bakhao rekha muchungma jadi ani Kristen takuk tai bukurok chung jadi bahan bethai ni borok ngai chini a sex jadi muchungma kerei ngangke chung borok angani chugiano but ta sadi chung celarok ta sadi je ang preacher ang kotuma kaham pina ani sex muchungma kerei ani sex rok kerei ni ta sadi so ang tung tam jotone chin jotone kaisa desire tongo muchungma jinis tongo sex ni muchungma tongo haipano sex ni time tongo ani Kristen ni takuk rok celarok o sex ni time tongo bojarawa khlaine abo kaijakma ni ulo se khaina nango a kaijakma ni ulo nijini bihik baise a sex no ma khlaine apru se a kaitor je a sex no romani apru se fulfill nai apru se nang enjoy khlaiman nai bujuri nang kaijaga sini sekang nini muchungma tai tongthoka tabu kebang ma chala sikla rok suicide khai thio tamni bagi saidaman sex khlai paikha abri pregnant ngai thangka abri pregnant ngai thang angka tamo lachima bai kirima bai sak no suicide khaithio sak no suicide khaithio so ani Kristen takuk bro onor bujina naidi jodi a sex proper lama te ingya angka a sex sin bakhau kirima tubo a sex sin bakhau wana matubo ni kebama relationship khajak ro sex khaiman yaglo obon kaise kirima automatically hapayo sraida angkha pregnant da angkha o buida saiman kha buida nokha automatically a kirima phayo so chung saimana kirima abo kaitoni aroni phaya kirima abo soitani aroni phayo but soitan chuno amsige trick kiklai ro muchungui tongkhaba khlaidi nini bihi brei tongo nini girlfriend tongo kabang ma brei tongo khlaika ngangke wana ma phaika ni naro so ani Kristen takuk tai bukrok ang norno krak ka sanan muchungo aboni jora tongo o sex kaitor suno remani kaijak mani ulo khlainani bagai simise gabat tabuchini sikli rok ni tamni bagai control kering norono obo kisa sanani muchungo
sikla rok tang ni kaisa control kreng kaisa rok ni tang bihik masa bai tongai maindia tini chingkema chela rok no nugui tongo borok ni beri rok ni alada kok salane beri rok ni ma topic phainai but beri rok norok kisa wait khaidi tabuk chela rok no tei kok sagarnai praise the lord hallelujah beri rok ni ma topic phai tongo chela rok norok tawan sok dije o brother chela rok no simi saw nei no chela rok ni puila ma sanai second ke beri rok ni ma phainai beri rok ni ma kubuma kok tongo but tini abonok saya tini chela rok ni kebel tam obose sanai next topic phainai beri rok ni kebel tam praise the lord hallelujah git chela rok chung je saimana nango tani bagi chini chela rok tabuk nugui tongo nijini bihik tong tutui bot alada beri becha samai chamani soni kristoni takok rok obo belai khana chaya amo hai sumsok kotor tai krei kaito thingno chungno sex reka but oboni jora tongo time somoi tongo bupur khlainai haibon tabuk chini borro a somoino nasigia oi a somoino nasingia oi chen chini bakhani muchung matik khlaina muchungo khlai tabuk kobang borok sumsok klagi tongo muitu narak di a sex ni sumsok belai khano kotor o si buita langman amo belai khano sumsok kotor daud ni langmawa asuk suksanti ke tongmani jepro bet saiba bai bocha samai chawi abri bai thuka apurni simi bini langmawa problem phanani chengo thiasak jora bo problem no bugiwi mathangka because bo kaitor saka a sex no proper lamate use khaina bini bihik bai simi tonga nangmani pia bo bihik tongtu tei alada beri bai tongka bini nukungo problem simi phaika chung elamba go porike nugo first samuel lo porike bo chung nugo tamongka gotona david ni langmawo bini busla absalon bini buma kotoi bai satsaka oke borok ni buskango dulbiwi bini buskango bini buma matoi bai thuka abo boroni effect paika bufa a teres sakani a sat sakani berina naisika attraction kha a sat sakao naisik ma bai sumsago klaiei bo obri bai thuka tabuk a busla bufa je sumsok klaimani tabuk obusla tebo kotor kha klai tongo sobon bain kristoni takurok je kaizak rok na ngokok sanam chungo kaizak chalarok norok huijagai sumsok klaika bihigno siawoi busano saimanya oi moito narak di nini abusarok nini saite ba double sumsok kotor khlainai siklarok moito narak di chung bri hamja kangai chini puila kaisa sanmong obono hai ana sex khaire di soni kristoni takurok moito narak di thik ase chini kaitor mo chini muchung ma jinis tongo apono oboni jora tongo kaitor ni a jora no naisingna nango kaijak mani ulo se a sex no khlaimano kaijak chini sekang khaike abo sumsok kongo kaijagai pai khaike ka abo sumsok gya kaijagai chini sekang khaike abo sumsok kaijagai pai jodi sex khaike abo ko sumsok ongnai kaijagai chini sekang ka sex khaike ka sumsok kaijak pai sex khayang ka sumsok abo norok mitu naragdi amoyan kristoni takhuk rok ojrawo tini ang norono sanamuchung mani ka abo so abo belaine nangkok ma abo chini langmo nangai tongo so chini chalaro ni abo kaisa weak tongo but muitu naragdi norok khalogoi tongna nango ojagao jora kahamno naisingi tongdi jotoni no kaisa jora tongo ani sikla sikli rok tai ani khajani takhuk song ani kaka ani dara song norok na ang obono message na muchungo jadi norok kaijak ngangang ke muitu naragdi nini bihik no bade neng tai alada beri beca samai cawi manya alada beri bai neng tonggai manya jadi tabuk tai kaisa problem tamni bagai asuk chini bukhawa asuk sex desire phaikena tamni bagai but bible chungno sijak tongo chung jotono belok jago but a belok ja puru yokna ni chini thani phan tongo tabuk chin thani a muchungui tong puru yokna ni phan kri tamni bagai ngangke chini thani mobile tongo chingo mobile sex video nayo porno video nayo a porno video nai ke chini thani automatically a desire tebo increase ng boost ngai thango a puru chung derao muitu narak di a sex khanai a porno video sinamnai borok ni thani kaisa spirit tongo hamya phola tongo giching jepro nayo o hamya phola chini thani habo anga ka chungno muchungma khlayo muitu narane neng porno video nai khangang ke neng mukhau muchungai thik no mukhau muchungai tongnai but soita nini langmo buri bo tui ri phainai soita nini langmo sumsogo khiklaina bagai buri bo no ejugoli re nai so bagi muitu naradi a porno video nai mano chung stop khaina nango especially siklarok tamni bagi ching tabuk chini bahana jugna puno chung tabuk hamya lamatai nai sigo bible suno saka mathai chapter 5 ni 27 28 tam saka khoroksa sek bruino jodi bebail ke nasik kangang ke bo kha bisingo lupcha angmani klayo buitala waijamani klayo aboni bagai nini mokol nini yagra mokol abonono sumsogo sotonai tlangka abon ekhrage kibidi
mokol kol ni morkeo klai tongmase mokol kol sa kaitor bai mokol kosa tongai kaitor bai tongmase hamko goni elambak sono kok phrungo abagan kristoni takuk tai bugro o porno video jadi naik hanga ngake nini nung o nini borok ni je a sense tonglak tamni bagai tani bagai ngake chung already no video hamia rok bai nai chini o bokrok kuplong klai ki bikabon bagi chini bakawa automatically muchung ma jinis tongo oro naisik nani abagan kristoni takuk rok moito naradi omo hai jodi ingi tongka nijini bahana jugno pono chung jodi kaham mokol bai naisigi manlia nijini baino suno chung kaham mokol bai naisigi manlia nijini best friend suno chung kaham mokol bai naisigi manlia ngangke chingle posu hai sengsio animals rok hai sengsio animals rok hai ang tabuk norano sanamu chung mani ka bose jodi nang video haimya nai ka ngangke nini taniao animals ni sepon haimyang nai nang animals posu rok ni sepon chung haimyang nai जों निजिनि आमानो सुन हामिया मक्लबाय नासिक सिनाय निजिनि बाय निजिनि बाचै निजिनि तामो जत्तो बुरिना हामिया मक्लबाय नासिक सिनाय आपुरुंगा तामो नाय बाइबेलो सैजाक तंगो जुदि हामिया मक्लबाय नाय काबु सुमसक नाय मोइतो नारकदि आ सेक्स नि सुमसको ताकलायदि अडल्टरी बैतालानि सुमसको ताकलायदि अरो माजरा बेलाय कतर निनि लांमा देरावै थांनाय निनि लांमा से निनि बसं देरावै मा थांनाय अ सुमसक आमसिके कतर Sodom bai gomora tam gai thicing elam bago pori kisung jotono siwo borok asike buitala bongne o borok ni a parawa bangka abon bagi kaitor borno hor bai sokomora kibika tawon so di sini kaitor maya ganang simi hnai sini kaitor khatarnak bo sumsok bai tongai mainya sumsok ni borok ni bagi joraro khaki pina ni bagi jodi joramoti khaki pile phayang gangke bono bon nostobo khlai riwo tani bagi o sungsaro jodi nung sumsok khlai gangka sungsaro nung bugina nangnai असंसाराव नों बुगिना नांनाय तानि बागै इंगे नों थैमानि यागलम कताय नो मर्सी ताय नो फॉरगिवनेस असंसारा तंगसाक न जों नाकारजागै मानो असंसारा तंगसाक न जों सिनि लांमनो सलायै कथारगा तना नांगौ प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आव बागै अ टीचिंग तिनि तानि बागै तुनानि नांखा आंगाके चिनि बरक तिनि असंसगो बेलाय कलगै तंगो कथमा काहामपिनानि थांगो तिनि आं कथमा काहामपिने बरक न बसाव sini kotoma kaham pilen tang angang ke bojaga buri kaham tong o jaga semai chana muchungo kebang borong nukang bojaga buri nai thok tong kong ka jaga no time spend khanan muchungo tabuk ching oma hai borok nugui tongo ang kotoma kaham pine bat ang kotoma kaham pine rono benga ya bat kubi kok bomo tho buri kebang bangkok oron thangnai je jaga buri oron no tongnai but obo kaisa sini week punugo jenu chini ab muchungma jinis kebang nai abon bagani kristoni takuk tai bukurok chung jotono saman ke senungani nango ba tini chini a video haimya naimani a muchuma haimya tongma bai chingtabo buri rok bai simisi kathawi tongo chini salarok abon bagani kristoni takuk rok tini norokno ang o video ni bisingtei sanani muchungo bebakni no jora tongo jodi sikla rok ngang ke youth norok abono patient khlai tongni khalogoi tongni इंतजार का फल मीठा होता है इंतजार का फल मीठा होता है किसान नाइसिंगी तंगदी कतै जिनिस माचानाय आम बेलाय काहाम न बराबो काइजाक मानि यागलो सो काहाम न चंग माचानानि नांगो बुजिखादा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सोनि क्रिस्टोनि ताखुक रक तिनि आंग रक न सानामु चंगमानि के आबोसे जुदि जों अमहा भिडिअ हामिया रक नाय खांगांगे गे चिनि अ सेक्सुअल डिजायर तेबा बारि नाय ताय आ बर रक नि थानि जे आ हामिया स्पिरिट चिनि थानियाव फायनाय ताय चिङो असुमसोगो क्लाइ थांनाय असुमसोगो क्लाइ खांगा काइतर बाय नाकार जाकनानि अब जों जे खाकी फेना नांनाय काइतर नाकारनानि तियार दङ बाट जों जदि जरामती जों खाकी फेलियाङाङा के जों नस्तङै थांनाय अब बागे आं तिनि अबिदिन बिसे सानामु चंगो काइजाक रक जदि नरकनि बिहिक तंगतोय आलादा बाय बुरै बेचा समाय चाखाङाङा के एलामबाकनि ककनो मैतो क्लाइदि काइतर थेपामना के बता सकाक दं अब नोंनि बिहिकनो सका आलादा बुरै बेचा समाय चाखाङा के तिनि निसिमिनि नि लांगमना स्लाइदि काइतोनि थेने नाकारमा सानाय नि सुमसकनो गयसिवै नि तमंनो स्लाइ नि बिहिक बाय थानसाके तंदि WhatsApp नों सबै टेक्स्ट क्लाइ नों सबै मोबाइल बाय कक्सा Facebook नों सबनि फोटो नाय सबनि भिडिअ नाय जुदि हामिया जिनिस स्टप खाइदि ani sikla rok ani youth sikla chela rok norok no sanam chungo video haimana ne stop khaidi abono no sumsogo khik lainai abono no kaitor bai hakchal khlainai abono no nini langmo travel tubunai nini langmo dukhu kosto tubunai wanama kirima tubunai abon bega sumsok bai hakchal khlai tongdi shaitan sono sumsok khlainan bagi lama riwo but sungjebru sumsok khlaipe khaka chini bakhau automatic kirima dairo jebru chini bakhau kirima tongo chung nok tharo thangmangla जेब्ला चिनि बखाव सुमसक दङ जों गोथार के काइतोनि आसुरमु पान्दारगो मानजाक मांगला नगे जों काइतोनि हामारिनो मांगला आमबागि शयताननि कायसा प्लान अब जों बुजिना नांगो सुनो बो सुमसक खिगलायनानि
tai kaitor bai chuna hachal khainani hai chini hamari kaiton thani je manthai tongmani abono miss khlairani bagi shaitan chini langmo samon khlayo. Praise the Lord, hallelujah. Aboni bagi Bible serai nini yagra yak nono sumso klake yagra yak tansu kibidi nini moko nono sumso klake kolsa ekra kibidi aboni bagi belai kana sumso bai huske tong nini samani ko aboni bagi especially jotun sai sumso kotor ka asexual sumso abo jora tongo am bagi siklarok ngrok nasingdi wait khlai tongdi abo belai ketui jinis gabon bagi abo jora tongo kajage jinis kan ngabono waisa macha khang ke nung abono mangse tong sinai abono mangse macha na muchung sinai gubi kok angorono hasi khushi kana sao gubi kok aro klai thang ke nung abono jayawi tongi mangla abo belai kothok jinis aboni bagai ani kristoni ta khokrok norokno sanamuchungo ang siklarok youth be patient control khaidi gubi kok nung sakbaitang control khaimangla sakbaitang nung control bahake khlainai ke video haimanaimano stop khlaidi suridi kaitoni kok tharporidi khalogoi tongdi positive no wansok di mokol bai haimeno jote ta nasik de birirokno mokol bai jode haimeno jote nasik kangang klai ses sumsok chi phaika sumsok ab mokol bai nang haimeno jote nasik kangang kini wansok ma bab slaijak thangsinai pa abri be ma thoke bahai jeng khamo pa buri busukta mongna ses finish ang thangsinai abon bagani kristoni siklarok be careful who's ke tongdi amo belai danger tani bagi ঠিক আছে kaito chuno amu chungma jinis no rekha ba jora tongo kaise purpose tongo a purpose boba miliwi sungsar ernani bagi se boba miliwi ernani bagi abo haino cheng sak motok tei sak tongtok tei tongnani bagi simi abo rejagya. Praise the Lord, hallelujah. Abo bagani kristoni takogrok sama jagao chaya tongke ang norong thanna karma sano but muitu naragdi o sexual sumsok bai huske tongdi abo bai hakchal khlai tongdi abo nini langmo kebeng mong tubnai dera mong tubnai neng tong thogai be manglak khaksangai be manglak. So next video burirok ni tei phainai burirok ni tei bo cheng salainai tabuk chalarok norok ni langmo no slaidi next topic burirok ni phainai apro cheng burirok ni week tamo abo no tei salainai kaito norok jotona hamari khlai tongthung amen.